hpe she rai lang woi nga ting yang, o Madu e, nang grau htum ai, nang hpe hpyi nem na pyi ngai n ging dan, Madu e, nang hpe masu ai ngai law dik sai, shahpyit ai mara ni ngai hta pring nga, ngai ndang chye lu ai na a saw myit ya du hkra, ngai hpe sharai lang woi nga ding yang, o Madu e, nang grau htum ai. Amyu sha ni a matu galaw re ai majaw, amyu sha ni hku na anhte shaman chyeju mauhpa dan la lu na law. Karai Kasang hpang de gade shingdu dat ai rai timung, Karai Kasang hpang de bai kayin wa yang, Karai Kasang gaw matsan dum la ai ngu hpe chyum mungga hta mu ai. Yoela laika daw kaba 2, daw kaji 13, 16 kaw na 19 du hkra, anhte rau sha jawm hti yu ga. Karai Kasang Israela amyu sha ni hpe matsan dum ai. 13 hpe shawng hti yu ga. Ngai hkawng masum, nanhte a hpun palawng n rai, myit masin hpe gang je kau nna, nanhte a Karai Kasang Yehowa hpang de bai wa marit. Shi gaw matsan dum ai hte chyeju jaw ya ai myit, galu kaba ai hte n gaw n wai myit rawng nna, ari jaw na lam myit malai nga ai, rai sai, dai naw tsun ga. Tsawra ai nu wa ni, lai sai hkying ten hta anhte Karai Kasang hpe gade shingdu dat wa ai, gade ram myi man shaka wa ai, gade ram shayawn wa ai ngu ai hpe anhte chyum mungga masa hku na anhte jawm hkam la saga ai. Ari jaw ging yang, kaja wa nan mala shala hkam la ging sai amyu ni re, rai timung, dai hte n du ai. Dai gaw, amyu sha ni yawng a matu gawng malai hpyi nem ya taw ai, tawngban ya taw ai ni a majaw, nkau mi lawt taw re ai. Dai hpe kanu kawa salang nkau mi, shingdu na akyu hpyi nsen ni a majaw shanhte lawt taw hpe grai gumrawng ma ai. Dai re. Hpun palawng gang je ai n re, ntsa lam hpe tsun mayu ai. Galai shai masu ai n re. Hpa baw re ta? Myit masin hpe gang je kau na wa re. Jeyang na ngu nna dawdan da ai, ari hkrat taw sai kaw na, anhte hpe matsan dum myit rawng ai wa re. Haleluya! Karai Kasang matsan dum na re. Dinghku hku mung anhte law law Karai Kasang hpe shut sai. Dinghkrai hku mung shut sai. Wenyi lam hku mung shut sai. Mungdan hku mung shut sai. Ndai lam ni a matu anhte myit masin gang je kau nna Karai Kasang hpang de bai wa yang, matsan dum ai myit hte, matsan dum ai myit sha n ga law, hpa baw naw hkan ai rai, n gaw n wai ai ngu gaw tsawra myit bai lu la na. Amen. Tsawra myit bai jaw na, Karai Kasang jaw mayu taw nga ai. Anhte Kawa Karai Kasang kaw bai wa na matu hkyak ai. Kai matut na, 17 bai hti yu ga. Bai langai, lahkawng, masum, Yehowa a amu gun hpai ai hkinjawng ni gaw nta jan hte tawn hkungri lapran e hkrap ngu hkrap ngoi let, Yehowa e, na a amyu masha hpe matsan dum e law, maigan amyu ni anhte a ntsa e up nga nna, na a sali wunli masha ni aroi arip hkrum hkra, shanhte a lata hta anhte hpe hkum ap kau e. Shanhte a Karai Kasang kanang rai nga a hka, nga nna masha amyu ni hta hpa majaw tsun shajang na ma ta, ngu nna tsun mu ai. Dai gaw, hkinjawng ni hte Israela amyu sha ni, amu gun hpai ai ni, Yehowa amu gun hpai ai hkinjawng ni, Lewi masha ni, yawng hkra nta jan hte tawn hkungri lapran ngu ai gaw, nawku ai shara, nawku ai dai tawn hkungri hta Karai Kasang hpe hpyi jahtau ai. Nawku ai shara kaw na hpyi jahtau gaw re. Ya anhte a myit kraw lawang kata kaw na Karai Kasang hpe hpyi jahtau na matu re. Dai gaw anhte nawku ai shara re. Hpyi jahtau yang, hpyi jahtau ai lam gaw ndai Israela amyu sha ni a kyu hpyi lam hpe anhte sharin la mai ai. Kaning nga ta, hkrap ngu hkrap ngoi let ta? Hkrap ngu hkrap ngoi let amyu sha ni a matu, hkrap ngu hkrap ngoi let, Yehowa e, na a amyu masha ni hpe matsan dum e law. Matsan dum la rit. Karai Kasang e, dai galaw ya rit, majan gasat kau ya rit, langai gap yang manga ram si wa u ga, n re. Matsan dum la rit, anhte mahtang Wa kaw wa baw she re. Hkrap ngu hkrap ngoi let matsan dum e la i law. Kaning nga tsun a ta? Karai Kasang mying ningsang hte seng ai lam re. Maigan amyu ni anhte a ntsa e up nga nna, na a sali wunli masha ni aroi arip hkrum hkra, na a sali wunli masha ni, Israela amyu sha ni hpe tsun ai. Na a masha ni anhte, nanhte Karai Kasang gaw hka gara kaw rai, hka, အသက်ရှင်သော ဘုရားဆို၊ လုပ်နိုင်တယ်ဆို၊ တတ်နိုင်တယ်ဆို၊ ဘယ်မှာလဲ။ Nanhte anhte kata kaw taw taw n re i? Karai a mying ningsang n hkra na matu, bai tsun ai. Na a amyu sali wunli mungdan hte aroi arip hkrum hkra shanhte lata hte hpe anhte hpe hkum ap kau, dai gaw. Dai tengman ai kyu hpyi lam re, tsawra nu wa ni. Anhte hpyi ra na gaw dai re. Dai ram dang u ga, majan dang u ga, dai byin u ga, wora byin u ga, n re, Karai Kasang e. Masha ni maigan ni a lata hta anhte myu sha ni hpe hkum ap kau law. Anhte hpe matsan dum rit law. Na a wa sali wunli amyu ni re, 99 shadang, nang Madu hpe nawku ai ni re. Anhte shanhte a lata hta dum ai ram wa nang kaya hkrum na re. Nanhte Karai Kasang gara kaw re ta ngu nna masha ni san wa yang, Karai Kasang e, nang myi man n lu na re. Na Karai Kasang, nanhte Karai Kasang, nanhte kam ai nga, asak hkrung ai Karai Kasang gara kaw ta ngu nna, masha ni Wa hpe n jahpoi kau u ga, matsan dum la e, dai hku sa. Hkrap ngu hkrap ngoi let shanhte a Karai Kasang, garam rai a hka nga nna, masha amyu ni hta hpa majaw tsun shajang na ta? Masha ni n tsun kau u ga law. Masha ni Wa a myi man hpe n jahpoi kau u ga, matsan dum la rit, na amyu masha ni hpe myit malai saga ai. Hpa baw rai? Myit masin gang je nna sang wa ai. Ya anhte amyu sha ni hpa baw gang je ga ta? Hpa baw gang je ga ta? Karai Kasang hpe n-gup sha she gang je, n-gup hka she hkungga, n-gup sha she Karai Kasang hpe hkungga masu amyu ni tai. Israela amyu sha ni gaw matsan dum na, Karai Kasang hpe matsan dum la na matu hpyi jahtau ai. Jahkring hkring re, Israela ni a labau hpe yu shaloi, jahkring hkring re. Hpa majaw jahkring hkring dut sha kadu ai ta? Jahkring hkring masha maigan wa lata hta du mat wa ta? Karai Kasang hpe lele, Karai Kasang ta sang dut sha kau ai. Jam jau jang, hpyi jahtau jang, Karai Kasang e matsan dum rit law, naw hkye la rit law, naw lam woi la rit law, matsan dum la rit law. Masha ni nang hpe roi nga ma law, nga jang, Karai Kasang hpe woi la rit. Ya anhte amyu sha ni gaw, Karai Kasang shadum ai nga re pyi n chye amyu sha ni law law nga. She pyaw taw nga ni law law nga. Yawn hpa re. Karai Kasang gaw matsan dum ai. 18, 19 hti yu ga, tsawra nu wa ni. Shaloi Yehowa gaw shi a mungdan a lam lahpawt lama dum nna, shi a amyu masha ni hpe matsan dum nga ai. Dai hta kaga, Yehowa gaw shi a amyu masha ni hpe htan nna, yu mu, ngai gaw nanhte hpang de naimam tsabyi jahku hte sau shagun dat nna, nanhte hkru kat na marit dai. Maigan amyu ni hta ngai nanhte hpe htawm hpang de aroi arip jahkrum na n rai. Amen. Dai gaw, Karai Kasang e matsan dum la rit law. Karai Kasang e, anhte amyu sha ni hpe masha ni lata hta hkum ap kau. Hpyen wa lata hta anhte hpe hkum ap kau law. Hpyi jahtau ai shaloi, Karai Kasang matsan dum nna, shanhte hku hku mat wa, hkakrit kadawn ni ngam ai, yu sha, yu sha kaw na, shingtai sha, hpa n nga mat wa, sha na mung hpa n nga, hku hku mat wa. Dai shaloi, naimam hte tsabyi jahku, ndai gaw, shaman chyeju hte seng ai lam hpe tsun yu ai. Shaman chyeju hte seng ai yawng hkra dum hprut mat wa. Ya dai ni anhte amyu sha ni, shaman chyeju hte seng ai, lungseng sutgan ja, yawng ginlut mat wa. Anhte myu sha ni sali wunli n tai mat wa, masha wa krawk sha mat wa, masha wa htu sha mat wa, masha wa dip sha mat wa, masha wa up sha mat wa, masha wa kabye sha mat wa, masha wa jai lang sha mat wa, ndai hkrat sum mat wa sai ni, hkrat sum mat wa sai, shaman chyeju n lu mat wa sai ni, dai ni hpe Karai Kasang gaw bai dum la ya nna, shi a mungdan hte shi a amyu masha ni hpe matsan dum ai. Dan na da, shaman chyeju mung, masha ni a lata hta du mat, ginlut mat ai shaman chyeju mung, bai jaw na. Nambat hkawng, ngai htawm hpang prat de, ndai nanhte amyu ni hpe masha maigan ni a lata hta ngai galoi mung n ap sai law, Karai Kasang sadi bai jaw ai. Amen. Ya dai ni anhte myu sha ni ndai de du wa na ahkyak ai. Myit masin gang je ra, Karai Kasang hpang de myit malai ra. Shaloi ya dai ni anhte n madu mat wa sai lamu ga, anhte n madu mat wa sai sut nhprang, hprai mat wa sai, n lu sha mat sai, sha ging nga na n lu sha, lu ging nga na n lu lu, n lu sha n lu lu ai hta sha n ga na, hpyen yen tsin myam pyi naw hkrum ai, dan de amyu tai mat wa rai timung, myit masin gang je let Karai Kasang hpang de bai wa rai yang, Karai Kasang gaw lai wa sai ahkying ten hta, anhte myu sha ni ginlut kau ai, jasum kau ai, shamat kau ai, htum mat wa hkyen sai lam hpe anhte hpe bai jaw na. Amen. Anhte bai jaw na re. N pru mat wa ai ni lungseng hku ni lungseng bai pru wa na ra. Htum mat wa sai ngu ai, ja nhkun ni ja bai pru wa na ra ai. Karai Kasang a matu anhte asak hkrung wa ten hta, Karai Kasang mung anhte matu bai byin ya na ra ai. Masha hku nga yang ma sai le, rai tim hkum tsang, anhte myit masin Karai Kasang hpang de n htang wa yang, Karai Kasang anhte hpe bai jaw na re. Karai Kasang hpang de bai nhtang wa lu na matu anhte tengman ai hte kyu hpyi ai lam hkrun jaw na grai ahkyak. Ma myit n su yang, shing na lang ra ai. Shing na lang ra ai. Rai timung, shing na kanu kawa kayat wa hkyen sai i nga yang, kalang ta lahpyen de chyip rai shang mat ai rai yang, kawa gaw tsun na ra ai, "Ma e, ma hpe wa kayat mayu na n re yaw. Ma myit su myit gawp ai kasha tai u ga, wa hpe kabu shangun ai kasha tai u ga," ngu na wa sharin shaga she re. "Mai sa law, wa e, ngai shut nye ai law. Ngai wa hpe shut ai lam, shi nem tawngban nngai law," ngu nna, kawa hpang de sit shang mat ai rai yang, kawa lang da shing na hpaw di sa na taw, kabai kau na lam sha nga ai. Amen. Ya dai ni anhte myu sha ni, Karai Kasang a man hta myit su na matu, manang wa hpe shing na shatai nna, shi a bungli shi a lit shi gun rai na, anhte hpe wa sharin shaga taw nga wa re law. Anhte lu sha ging ai lungseng nhkun shaman chyeju kaw na, shaw la nna anhte hpe bai kayat taw nga re lu. Dai hte shing na mari la na anhte hpe bai kayat taw nga re lu. Tsawra nu wa ni, anhte hpe kayat taw nga ai. Dai gaw, anhte kawa hpang de myit malai na matu re. Kawa hpang de myit malai rai yang, Karai Kasang gaw lam amyu myu hku na anhte hpe shabyin lu ai. Anhte ngu ai mahkrun hku n rai tim, kaga mahkrun hku na Karai Kasang anhte hpe shalawt ya lu ai. Amen. Kaga mahkrun hku na anhte hpe shalawt ya lu ai, shabyin ya lu ai, shatai ya lu ai, galaw ya lu ai. Kam ga, amyu sha ni, kam ga. Ngai gaw kam kau e. Rai tim, anhte myit masin sha Karai Kasang hpang de nhtang wa u ga. Anhte myit masin sha gang je kau nna Karai Kasang hpang de kawa lahpyen kaw chyit ai jang, tsawra n gaw n wai ram hpe hkam la nna, shing na kabai kau na ra ai. Amen. Dai shaloi shing na hpa baw di sa na? Ma myit su jang shing na hpa n di ai. Dai majaw, dai hku sha chye na ga, anhte myu sha ni myit su na matu re. Hpa majaw, anhte kashu Karai Kasang kashu kasha ni a marang e, Wa bai arawng lu na matu re. Wa hpung shingkang bai dandawng lu na re. Wa hpe bai kabu shangun lu na matu, amyu sha ni hpe shaga taw nga shing na re. Amyu sha ni hpe shaga taw nga nsen re, myawk nsen re, sanat nsen re. Karai Kasang a lahpyen de shang nga matu ahkyak ai. Ya anhte Karai Kasang a lahpyen gaw n shang na, hprawng hkai hprawng kau nna, shing na chyu kayat sha hkrum taw nga, dai hpe anhte myu sha ni dum hprang ai, matut na dem kyu hpyi, sa wa ga, ngu na, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Chyoi pra Wenyi, amyu sha ni yawng hkra hpe jahtoi ya nga u ga law. Ya ten hta, anhte myu sha dinghku ni a matu bai hpyi ga. Myu hte mungdan kaw n nga, nawku hpung kaw n nga, dinghku ahkyak dik re. Dinghku kaw tengman ai kabu gara shiga n rawng ai dinghku kaw, Karai Kasang hpe madung n tawn ai, Karai Kasang hpe n shakawn ai, Karai Kasang hpe kyu n hpyi ai, Karai Kasang hpe nambat langai n tawn ai dinghku gaw, lani hte lani wan lapu lagu nna kahtet ai baw jaw jaw yang, dinghku shagu kan ni ya tai mat wa, dingta masha yawng kahtet ra, yawng jam jau ai, myi pri si hkrat ra, masha ni n sa galaw, anhte hkrai anhte jam jau hkam la ta? Anhte dinghku, kanu kawa ni Karai Kasang hpe chye tsawra na matu, Yesu hpang de nhtang wa lu na matu, dinghku ni ya dai ni, lani hte lani hka pra ai dinghku ni law n tawng rau wa. Law law anhte myu sha ni hka kabrang ma law, hpa majaw, dai hka mat ai, ga mat ai, je mat ai dai gaw, Yesu hte sha mai kaba, Yesu hte kaba jang, dai dinghku ni bai tsawm htap wa na ra ai. Yesu hte n rai yang, gara manghkang ma n mai hparan ai re, Yesu sha hparan ya lu ai. Dai majaw ya dai ni anhte kun dinghku hta, mung masa a majaw mung, sut masa a majaw mung, mungkan masa a majaw mung, pyaw hpa lam a majaw mung, nang hpam a majaw mung, tsa a majaw mung, kahtet kamawt hkrum nga dinghku ni law law nga, gumhpraw lu na jam jau hkrum taw nga ni law law nga, matsan na jam jau hkrum taw ni law law nga, law law nga, ning re dinghku ni Karai Kasang hpang de kayin wa lu na matu, ya ten hta anhte kyu hpyi ga, yawng hkra anhte kyu hpyi ga, nsen hpe shapraw na kyu hpyi ga. Karai Kasang e, nang gaw anhte myu sha ni myit mada shara re law. Anhte kamhpa shara nang Madu re. Ya dai ni, anhte myu sha ni hta kun dinghku law law nang jaw da, Hkristan kun dinghku ngu nna, nang Madu kaw dagam da nna, pahkam hkam da nna, anhte Hkristan dinghku ngu nna anhte hpang wa ai. Rai tim, Hkristan dinghku kaw na bai pru wa ai lam ni gaw, Madu hpe myi man shaga ai baw, Madu hpe shi yawn ai baw, Madu hpe myi prwi shi jahkrat ai baw, law law anhte shabyin wa ga ai. Nang Madu jaw da ai Hkristan ngu ai ga baw hte, anhte dinghku kata hta byin ai lam n bung wa law, Madu e. Dai majaw, dai ni ya na man hta anhte hpyi ga ai. Dinghku kata, anhte atin ni, sha ni, tengman ai mungga hpe lu wa mu ga. Ma ni, tengman ai mahkrun de du wa lu na matu, kanu kawa ni tengman ai mungga nhtoi lu mu ga law. Madu a lata hta ap nawng akyu hpyi ai. Ya dai ni kun dinghku hta yak hkrak, jam jau, kyindut, hkrak ngu hkrak ngoi rai nna, jam jau hkrum taw nga ai, kahtet kamawt hkrum taw nga ai dinghku ni law law nga ai, matsan dum la rit. Hpyen yen dinghku ni hpe Yesu a mying nsang hta shaman ai, tengman ai mungga hte kayin wa lu na matu jam jau lam rai u ga, byin ai tsin-yam gaw Wa hpe mu na lam she re u ga, byin ai manghkang gaw Madu hpe grau na chye na matu she re u ga, byin ai manghkang ni, byin ai mabyin ni, dinghku hta byin ai lam ni yawng hkra, manghkang tsin-yam tsindam ni yawng hkra gaw, Madu hpe mu na lam, Madu hpe chye na lam, Madu hpe kamhpa na lam, manoi na lam she rai u ga, Madu lata hta ap nawng akyu hpyi ai. Ya ne myu sha ni a kun dinghku ni law law, myu sha kun dinghku, Hkristan kun dinghku na pru wa lam ni law law, hten za taw nga shayi sha ni law law nga, hten za taw nga ramma ni law law nga, nawku jawng hta pyaw chye hta grau, kalap ba mungkan a lam kaw grau na pyaw chye shara hta masha grau law ai wa, grau na Madu hpang de grau na kayin wa chye ai ma ni tai u ga. Dinghku hpe Madu Wa Karai Kasang shaman rit. Hkristan dinghku hpe Karai Kasang shaman rit. Myen mung na dinghku ni yawng hpe Karai Kasang shaman rit law. Uhpung uhpawng dinghku hpe Karai Kasang shaman rit. Kun dinghku shagu hpe Wa lata hta ap nawng akyu hpyi ai. Dai ni ndai kaw du sa nga ai kanu kawa ni hte seng ai kun dinghku hpe Yesu mying nsang hta shaman ai. Grau nna rai tim, mungkan a pyaw ai, kahtet ai, jam jau jam hkau ai kata hta, Madu hpe grau na shinggyim na, manoi manat na dinghku ni tai u ga. Grau na Madu hpe tsawra chye ai kun dinghku ni nga ai. Grau na Madu hpe tsawra chye ai, Madu hpe grau na shakawn chye ai, Madu hpe grau na sit sha chye ai dinghku tai u ga. Madu lata hta ap nawng akyu hpyi ai. Ya dai ni anhte myu sha ni shawng lam, anhte myu sha ni a lam ni yawng hkra Wa lata hta ap nawng ai. Dinghku ni, magam gun dinghku ni law law nga ai, yak ai, hkak ai, jam jau jam hkau ni lam lam law law nga ai, Madu e. Ndai magam gun dinghku ni mung, hka ai de, bra wa ai de, htum wa ai de, za wa ai de, n du sha, magam gun dinghku hta mung, na a mungga nhtoi htoi wa sanu ga law, na a mungga nhtoi htoi tu wa sanu ga law, na tengman ai lam hpe mu wa sanu ga law, Madu a lata hta amnawng akyu hpyi ai. Ya dai ni anhte amyu sha hta hkut dinghku law law nga ai. Tengman ai wenyi lam hta woi awn ai magam hkut dinghku ni yawng mung, hpung up sara tai taw nna, tinang a kata hta n ngwi n pyaw ai dinghku ni law law nga, tinang kashu kasha ni kani ya tai, tinang kashu kasha ni pyaw hpa lam hta len nga nna, tinang a kashu kasha ni hpai ya tai nna, myit ru myit tsang nga ai, hpungwoi kanu kawa ni a magam hkut ni law law nga. Madu wa, dai ni Madu mung akyu hpyi mayu ai. Ngwipyaw lam hpe tsun nga ninglen, ngwipyaw lam dum nta hta n nga mat wa. Kabu gara lam hpe, shawa hpe tsun nga ninglen, dinghku hta kabu gara lam n nga mat wa. Masha man hta e, tsawra myit lam hpe tsun tim, dinghku hta tsawra myit n nga wa lam law law nga, Madu e. Ndai lam ni gaw na a tsawra myit, na a mungga kawp mat wa lam re. Lani hte lani kun dinghku ni yawng hta, Madu lata hta ap nawng akyu hpyi ai. Madu hta grau nna manoi, Madu hta shingbyi, Madu hta grau nna sit shang chye ai amyu sha ni tai wa lu ga. Kun dinghku shagu hpe Yesu mying sang hta shaman ai. Grau nna Madu hpe grau nna tsawra dinghku ni tai wa manu ga, na hpung shingkang hpe arawng hpe shapraw ai dinghku ni tai wa mu ga, na mying ningsang hpe grau nna shagrau sha-a lu ai dinghku ni tai wa mu ga, ngu na, na chyoi pra mying ningsang hta anhte rau sha akyu hpyi ra chyum hpyi shaloi, anhte hpe tsawra let yak hkak ai jang jau rai, Madu hpe shingdu dat da ai rai timung, dai ni du hkra anhte hpe tsawra ai lam woi, n gaw n wai tsawra myit hte dai ni du hkra, lam woi Yesu mying sang hta ap nawng akyu hpyi ga law.